a broken SCR box, and this is the way it sounds like. This is the thing engine and some smoke. Ese sonido específico venía de lo que era la caja de emisiones. Pudieron escucharme hablar acerca de eso, del sonido, pero pudieron escuchar el sonido que venía de la caja de emisiones. Es algo que eventualmente le va a pasar a cualquier camión, pero no quiere decir que le va a pasar a todos los camiones. Eso no es un problema bastante común, para serles sincero, pero va a pasar a algún camión en algún lugar, y si son mecánicos lo van a ver en algún momento. Y si escuchan ese sonido en el camión, o si ustedes son dueños operarios, si ustedes tienen camiones, muchos camiones, o si ustedes son choferes y se preguntan qué es ese sonido, es simplemente que la caja de emisiones dentro se ha quebrado. Hay algo que está quebrado, una lámina metálica, el mismo filtro que se ha desarmado y cosas así. En resumen de ese sonido, lo que hay que hacer para repararlo es cambiar toda la caja de emisiones. Pero no es solamente eso lo que se va a hablar en este video, porque simplemente ese era el sonido que estaba teniendo, y claro, de que quiere decir de que tenemos que cambiar la caja de emisiones. Pero también había alta presión en el sistema de DOC del catalítico. Se estaba reteniendo la presión dentro del catalítico, se estaba subiendo arriba de 1, 2, 3 psi, lo cual es bastante grande. Las PSI se estaban subiendo de una manera bastante excesiva cuando la regeneración estaba pasando. Y también teníamos problemas con lo que era bajas emisiones. 3 problemas, pero los 3 problemas es una sola solución: cambiar la caja de emisiones. Cambiando la caja de emisiones resolvemos todos estos problemas, pero claro que no es algo barato. Hablando yo con el dueño de ese camión, porque la falla pasó, ¿verdad? Entonces, hablando con el dueño del camión, discutimos acerca de la falla y qué es lo que podíamos hacer, porque qué son las reparaciones necesarias que tienen que hacer para eliminar el problema completamente. Y discutimos los precios y todo, pero el dueño del camión, pues entiendo, él dijo de que no tenía la suficiente amortización económica para poder pagar la reparación. Entonces él me pidió que pudiéramos hacer lo mejor posible, gastando lo menos posible, para poder hacer la reparación o poder hacer que el vehículo trabaje. Entonces, dado de que teníamos alta presión en el DOC, el problema de emisiones es basado en la alta presión del DOC, que la presión se está escapando directamente a lo que es el escape de la caja de emisiones. El sonido de caja de emisiones no se puede reparar. Definitivamente es un problema interno, y esas piezas internas no se pueden reemplazar. Son piezas selladas que sí se pueden reemplazar, pero se tienen que mandar a algún lugar que se especialice en cambiar esas piezas. Pero así nomás que se puedan reemplazar en un taller, no se puede. Entonces, basado en todos los problemas, se podían resolver 2 de los 3 problemas. El tercer problema, quebrada la caja de emisiones, no se puede resolver. Pero los 2 de los problemas es posible que se pudieran resolver. Entonces decidí hacer una regeneración para limpiar lo que es el filtro de emisiones por medio de la computadora y el programa de Detroit. Esa regeneración se llama DOC Face Plug Cleaning, something like that. Tengo un video que hice en el pasado. Si lo quieren ver, pueden buscar en mi canal y van a encontrar ese video o muchos videos relacionados a lo que es emisiones, donde expliqué cómo se hacía, qué es lo que hace y por qué se hace. Pero ahorita les voy a dar una media explicación. Entonces decidí hacerlo porque teníamos una alta presión en lo que era el DOC. Entonces, haciendo una limpieza profunda de lo que es el DPS, es posible de que podríamos reducir la cantidad de presión que se está acumulando en el DOC. Y haciendo la reducción
de esa presión íbamos a tener una mejor reducción de emisiones también. Entonces decidí hacer eso y 5 horas pasa trabajando el camión para lograr completar esa tarea, y al final lo completó bien la tarea y hizo la regeneración, bajó la presión de lo que es el dióxido y bajó las emisiones, pero el ruido nunca se fue. El ruido se iba, venía, se iba, pero el ruido estaba constante. O sea, me refiero yo de que no desapareció completamente. Era normal, después de cierto tiempo el ruido venía, después de cierto tiempo el ruido se iba. Como que después de cierta temperatura específica era cuando la lámina empezaba a tocar o el filtro empezaba a moverse, de acuerdo a cuál fuera el problema. Ya una vez haciendo eso, ya le expliqué yo al dueño, ¿saben qué? Aquí está la solución, ya trabajó, ya se hizo esto, pero el ruido no se le quita, pero con esto pueden trabajar. Entonces el dueño decidió trabajar, pero como en este caso este camión es un local, no tiene mucho desempeño en la carretera, más que todo es afuera de la carretera, terracería, tierra, todo eso. Entonces trabaja muy poco tiempo en la carretera. Entonces va a tardar bastante tiempo para que este problema vuelva a volverse a acumular, y eso le va a comprar mucho tiempo para poder trabajar el camión. Pero el punto de este video es este: las cajas de emisiones son componentes muy delicados y fallan de muchas razones, pero si ustedes obtienen este sonido específico, no hay nada que se pueda hacer para hacer que la caja de emisiones dure más de lo que ya está dañada. Se tiene que reemplazar eventualmente. Si las emisiones y lo que es la regeneración trabajan bien, la caja de emisiones puede estar dentro del vehículo. Pero si las emisiones, la reducción de emisiones no se mejora, se mantiene o se empeora, y lo que es la regeneración no trabaja, la caja de emisiones definitivamente se tiene que reemplazar. Así que si ustedes tienen ruido en su caja de emisiones, pero su camión trabaja perfectamente sin ninguna luz de emisiones, es decisión de ustedes dejarla así como está o trabajar. Pero si tienen problemas de emisiones y tienen ese sonido, pues es hora de cambiarla. Otra tendría a ser una regeneración forzada, y posiblemente con eso se resuelva por un tiempo. No es permanente la solución, es temporal. Depende de las circunstancias como trabajen, es así como va a durar ese tiempo para que dé lugar a trabajar. En estos casos yo veo muchos camiones de emisiones casi todos los días. Este problema específico no es un problema que pase todos los días, es un problema que pasa de vez en cuando. Así que no se sientan asustados de que mañana este problema le va a pasar. No, este problema no pasa de la noche a la mañana, ni tampoco le pasa a todos los camiones. Pasa de mala suerte que le pasó a este camión, mala suerte que le pasó a otro camión. Pero en algunos casos ese problema de este sonido es más grave que otros casos. En otros casos es un poquito más fácil de manipular, de mantener, pero en otros casos es más grave. En algunos casos se rompen hasta las cajas de emisiones por las piezas que andan flojas dentro de lo que es el sistema, y en esos casos hay que cambiarla completamente y la caja no sirve porque está rota. Pero bien, es todo lo que quería darles a demostrar en este video específico, que es relacionado a lo que es emisiones. Las cajas de emisiones pueden fallar de cualquier manera, y esta es una de esas fallas. Eventualmente voy a subir más videos de más problemas de emisiones, indefinidamente, sean Detroit, Cummins o Volvo o lo que sea, para que ustedes tengan más información, siendo dueños de camiones, choferes o dueños operarios, o siendo mecánicos. La información que les estoy proveyendo es de mucha ayuda. Así que si quieren dejar sus comentarios, pueden dejarlos en la parte de abajo de este video. También en Instagram me pueden encontrar como Francisco Amaya YouTube. Y algo muy importante, si me buscan en Instagram, eso es: tengan la información necesaria cuando tengan una pregunta. La razón por la cual digo esto es porque mucha gente llega a Instagram y me pregunta
oye, ¿cómo se hace esto? ¿Cómo se resuelve este problema? ¿Cómo se resuelve este problema? Ok, ¿qué pasa con tu camión? ¿Qué es esto? Y empezamos a discutir. Entonces, o sea, a platicar del problema. Pero si ustedes me traen toda la información de una sola vez, ¿y sabes qué? ¿Qué pasa con este problema? Mira, aquí tengo este video, esta foto, todo relacionado al problema, estos códigos de falla, toda la información necesaria. Yo vengo y estudio la información, la analizo y ya vengo y les digo, ¿sabes qué? Es muy probable que este sea el problema. Y ¿sabes qué? Este es tu problema. ¿Sabes qué? Revisa esto. ¿Sabes qué? Ese no es el problema del camión. O sea, te puedo dar más información si me provees la información necesaria desde un principio. Pero si no, voy a tener que estarte preguntando y así se tarda mucho tiempo la conversación. A veces no puedo responder inmediatamente, dado que tengo muchas cosas que hacer, incluyendo hacer videos como este. Así que, bueno, solo búsquenme en Instagram y tengan la información necesaria. Suscríbanse al canal, eso es muy importante. Y muchas gracias por ver este video. Los espero el siguiente video, que va a ser la otra semana.